মধুরাহাটের প্যাঙ্করান্নে মৃণাল কান্তি দাস প্রতিদিন দুপুর বেলা খাবার খাওয়ার পর সহ্য ঠেকুরে भुगतन लंच के बाद मृणाल को लगातार तारे आती थी पेट जैसे गैस से फूला रहता Mrinal suffered from endless belching after meals. Bloating made him skip deals. Tekur chharao pet phapa buk jala. O majhe majhe bam peter niche gas atke jeto. He felt bloated, heavy and sore. Left side pain he couldn't ignore. Rate khabar kom khelo pet phule jeto. গ্যাস মাথায় উঠে মাথা ব্যথা হতো Gas rose to head, caused headache too. Life felt dull, no joy to pursue. ডাক্তার আনোয়ারুল হক বললেন এটা হজমজনিত Belching dyspepsia should হবে Lycopodium LM1 আনোয়ারুল হক বলে ये पुराना पाचन का रोग है और इलाज है Lycopodium LM1 Lycopodium रोगी সকালে না খেয়ে থাকলে ভালো থাকে কিন্তু বিকেল হতেই পেট ফুলে যায় ঠেকুর আসে Feels fine fasting, bloated at night, stomach squeals, nothing feels right. সে একটু খেলে পেট ভরে যায় কিন্তু ক্ষুধার অনুভব আগেই হয় Early hunger but quick satiety causes irritation and anxiety. সে মিষ্টি খাবার পছন্দ করে কিন্তু খেলেই পেট গরম গ্যাস Craves sweets but gets reflux fast Every bite feels like the last Lycopodium মায়াজ মন হলো সরু সাইকোটিক হজমে গোলমাল ত্বকে ফুসকুড়ি মনে আত্মবিশ্বাসের খাটতি Psychotic मिजाज बाहर फोड़े अंदर आत्मशंका का राज He's anxious before meetings irritable when contradicted Yet feels guilty after anger shifted ঘামে পচা গন্ধ একবার গরম একবার ঠান্ডা রাতে ডান দিকে শুয়ে আরাম পায় Sweaty would smell, feet uneven in heat Sleeps better on right, left feels beat স্বপ্নে দেখে নিজেকে ব্যর্থ পরীক্ষা মিস করছে বা অপমানিত হচ্ছে Dreams of failure and public shame Wakes up tense, heart aflame Lycopodium LM Potency যখন ধাপে ধাপে দেওয়া হয় তখন পেটের গ্যাস ঠেকুর ভয় তিনটি সেরে ওঠে